Schéine gudden Owend beim zweete Match vun dësem herrleche waarme Summerdag. Jo, haut den Owend steet als zweete Match um Programm Getgood géint Blue Bichos. Nom éischte Match, dee mer scho gesinn haten haut, de Leaking Brains géint Elite, wou de Leaking Brains gewonnen hunn. An voilà, elo si mer gespaant, wéi deen heite Match och wäert ausgoen. Dat heiten ass jo e relativ wichtege Match fir béid Ekippen, well deen een hei verléiert, deen ass aus dem Turnéier eraus. Dat heiten ass d'Loser Bracket an voilà. Jo. Dobäi wollt ech halt nach soen, dass mer haut den Owend nach e Message erakritt hunn vun der Ekipp Exact Corporation, déi sech leider verabschit hunn aus dem Turnéier, well et zäitlech bei hinnen net méi opgaangen ass. A mir wënschen hinnen vill Gléck fir d'Zukunft an vläit hoffe mer, dass mer se erëmgesinn bei eventuell engem nächsten Turnéier an soe Merci, dass se matgemaach hunn. Dat gesot, gesinn ech schonn, dass verschidde Spiller erakomm sinn. Mir misste elo nach op de Rescht waarden an da kéinte mer dat heite matmaachen. Bei mer begréissen ech nach den Hokum. Ja, moien. Jo, ech hunn d'Leit elo scho mol invitéiert. Ech waarde just op déi aner Ekipp. Okay. Si gespannt op dee Match. Jo, effektiv gëtt en ganz interessante Match, muss ech soen. Getgood huet extreemst bewisen, dass se wierklech kënnen Gas ginn. Ech mengen, et war bëssi schued, dass beim Match géint Elite d'lescht Woch e bëssi eppes schif gaangen ass beim Crascore. Et hat ee gesinn, dass do e bësse Problemer zustane koume mat sengem Internet. Da hoffe mer, dass haut den Owend alles glat leeft, well dat huet leider Gottes d'lescht Woch de leschte Match ze schnell entscheet an jo, Elite hat do nach e schéine Reverse Sweep d'lescht Woch higeluet. Ja, ech hat jo do dee Match matgespillt an ech muss soen, also Get Good ass eng immens staark Ekipp, maachen immens vill Drock. An et war einfach immens spannend. Déi zwee éischt Matcher hunn si dominéiert an ech denken, wann si haut esou spillen, da gewannen se deen heie Match och. Also ech gesinn si och als Favorit, muss ech soen. Ja, ech muss och ganz éierlech soen, ech gesinn se och als Favorit. Ech menge wann wann de Sifuchs an den Nastic net erëm ze vill Double Commits maachen, da misst déi Saach och relativ gutt ausgoen fir Get Good. An ech gesi grad hei, dass vun de Blue Bichos d'Leit och lo do sinn. An dann waarde mer drop, bis déi éischt halt hir Mannschaft joinen. An dann geet et, voilà, esou, genau elo. Oh, do geet et awer liicht falsch. Sou, an dann kënne mer och schonn Lassknäppen. So. Voilà. Okay. An de Spectator ran an dann geet et lass. Oh, direkt schon hei gewonnen fir Get Good. Schon direkt eng gut äh, guten Ustouss gehat. Blue Bichos. Mal kucken, wéi d'Blue Bichos sech haut schloen äh, géint äh, géint uh. Uh, ganz geféierlech dat do. Eng ganz geféierlech Aktioun äh, vu Getgood. Awer nach gutt ofgewiert vun de Blue Bichos. Ja, op der Linn do beim Potto gehalen. Dat war eng ganz knapp Affär. Nessig mécht Pass op de Sifuchs, ganz schéin. Ja, anstänneg Pass. Kënnen domat awer. Dat ass dat, wat mer gesot haten. Wann déi zwee hiert Passpill gutt maachen. An hei wonnerschéin! Schéin. Den Astig schéin ugeholl. Pass vum Sifuchs. Schéin do gewoart an. Voilà, ganz verdingtenen 1-0 no enger knapper Minutt fir Getgood. Den Nessig deen do e ganz enke Wénkel hat an awer genuch Plaz an Zäit hat fir eben do sech. wéi soll ech soen, Zäit ze huelen an dann kënnen op de Goal ze schéissen. Jo, Blue Bichos war net présent an der Defense. An hei elo en Ugrëff vun de Blue Bichos. Ëmmer nach schéin am Ugrëff. Sifuchs verpasst leider de Ball. De Crespo blockt do mat Gléck muss ech scho bal soen. Blue Bichos ëmmer nach un der Attack. Ja, also Blue Bichos, déi maachen, déi maachen hei immens vill Drock. Déi wëllen net opginn an voilà, probéieren nach e Goal ze schéissen fir auszegläichen, esou datt se kënnen mathale mat Get Good. Ja, ja. Technesch muss ee soen, datt se wahrscheinlech Get Good e bëssi ënnerleeë sinn. Ja, mee mat guddem Teamplay. Oh, ganz knapp. An voilà, do gouf net richteg agéiert vun de Blue Bichos. War e bëssi do um Schweessen. Double, triple commit an de Seefuchs do mam 2, 0 no knappen zwou Minutte fir Get Good. Ja, si haten do e bëssen ofgewaart, e bëssen ze laang an do konnt Get Good dat natierlech ausnotzen a konnt domadder 2, 0 an Féierung goen. A Get Good nach ëmmer hei voll an der Attack, loossen sech guer net weider stéieren. Klengen Double Commit hei vun Get Good. An de Cresco geet an d'Lut. Kann den awer net setzen. Geet leider just wieder de Potto. Äh, Striker konnt den einfach rausschéissen. Mee dat hei ass elo am Moment eng Partie, wou et méi hin an hier geet. Ja, ech mengen am Moment huet Get Good näischt ze verléieren. Si kënnen hei roueg esou vill Drock maachen, wéi et geet. Si kënnen d'Defense e bëssi, bëssi vernoléissegen, wat am Fong ganz ok ass, och géint esou eng Grupp hei. Uff, de Sifuchs mat der Chance. An elo d'Konterattack. Mee den Essig ass awer do zur Plaz, kann dat easy halen. De Cresco och mat enger schéiner Demo. En Double Commit hei vun Get Good rëm. Ah, d'Blue Bichos probéieren de Ball iergendzwéi no vir ze kréien. Loossen do awer den Nestic quasi alleng op de Goal goen, kënnen dat awer nach dat Schlëmmst verhënneren. Jo, ech mengen se hunn halt besser, se konzentréieren sech méi op d'Offensiv. Se sinn 2-0 hannen, entweder et gëtt en 2-1 oder et gëtt en 3-0. Ech mengen et ass méi wichteg fir si elo hei an d'Offensiv ze goen, wéi elo nach probéieren zu zwee eng Double Commit ze maachen. Ach Gott, de Sifuchs do hätt kéinten e Goal schéissen. Oh, de Cresco geet an d'Lut. Misst do awer. Oh, de Joël mam Feeler, wat natierlech zu engem ja, Selbstgol gefouert huet, wéi s de soos schonn, Hokum. Mee bon, hien hat och gemengt, ee vun deenen zwee géif e warscheinlech kréien. Ja. Voilà, 3-0, 4 Minutten gespillt. Jo, am Moment gesäit et aus, wéi wann Getco dat heite relativ ganz staark dominéiert, wat mer halt och schonn virausgesot haten. Jo, Blue Bitches spillen zäiteweis gutt, kënnen do mathalen an da kommen awer Feeler, déi direkt bestrooft gi vu Get Good. An voilà, dat féiert dozou, datt et elo 3, 0 steet an nëmmen nach 33 Sekonn ze spillen ass. Ja, den heite Match, de kënne mer schonn esou gutt ewéi ofhaken. Et gëtt héchstens nach e 4-0. Mä den ass, dee kritt en net richteg ze paken. Probéiert en eng Kéier d'Mëtt ze kréien, de Joël wiert dat awer of. Also do gesäit een, wat ee muss soen, dass Get Good ass relativ konstant an hei. Ja, ech mengen d'Motivatioun am Moment bei de Blue Bichos ass ass fir deen heite Match op jidde Fall mol net méi esou do. Hoffe mer mol, dass se sech konzentréiere elo schonn op deen zweete Match, dass se kucken eventuell do e bessere Start ze kréien. An deen heiten gesäit ganz dono aus, wéi wann et elo halt. 4-0 beziehungsweise ja voilà. 4-0 éischte Match geet un Get Good. Et war ze erwaarden. Ofwaarden wat den zweete Match eis bréngt. Ja Blue Bichos däerfe lo de Kapp net hänke loossen, mussen deen do Match einfach och wann en och wann de 4-0 ginn ass mat quasi zwee Selbstgoler, si däerfen do einfach net lo de Kapp hänke loossen an dee Match einfach ofhaken an einfach vun Null ufänken an dann kënne se vläit nach e Match mat heem huelen. Sou. Rëm e klenge Missjoin, schnell rëm erleedegt. A lass geet et mam zweete Match, Get Good géint Blue Bichos. Get Good mat der 1-0 Féierung an de Series. Ah, hei erëm kleng Fehlkommunikatioun vun Get Good. Oh, schéin Aktioun vum Sifuchs. Konnt de Ball leider just un d'Lat spillen. Mee en ass nach emmer warm. Nestic mam Schoss, ui, erëm op d'Lat geschoss. Ja, mir gesinn och Blue Bichos steet do wierklech Si stinn nëmmen am Goal. Steif am Goal. Ja. Ah, se kréien de Ball da net entschärft an Konsequenz vum net entschärfen ass en 1-0 vum Sifuchs no enger schéiner Pass an d'Mëtt vum Crescor. Absolut verdéngt. Ech mengen dat heiten gëtt eng hoart Noss fir d'Blue Bichos. Voilà. Ja, do gesäit een den Striker an de Joël fueren do laanscht de Ball an da kann den Alia och näischt méi maachen. Dat dat huet ee virausgesinn, datt dat den 1-0 gëtt. Uff, dat war eng gutt Aktioun hei vum Striker, schéine Schoss. Ja, war en nice try. Nastic Nastic probéiert den Keeper ze explodéieren an gouf bal e Selbstgol geschoss. Oh, Blue Bichos hunn elo d'Chance hei eventuell. Nee, gouf ofgewiert vum Nastic. Ja, de Joël, deen do e Moment ze laang waart an da kann den Nastic ganz einfach de Ball rausspillen. Mee Blue Bichos si rëm an der Attack, also si hunn nach net opginn. Si halen de Ball am Eck vu Get Good. Souguer eng Chance op de Goal, geet awer. Oh, en Double Commit hei vun. Oh mei Gott, dat doten hätt kéinte schif ausgoen fir Get Good. Et war en Double Commit vun hinnen an der Defense, mee d'Blue Bishops konnten net richteg drop reagéieren. Et gesäit e bëssi sou aus, als wann Get Good sech schonn am Kapp géif soen, Oh Mann, dat heiten hu mer locker gewonnen. Se spillen elo e bëssi. Mat der Handbrems, mengs de? Tryhard, géif ech scho bal mengen. An do 2-0. Ech mengen, dat war ofzewaarden. Et gesäit een einfach, d'Blue Bichos hunn am Moment an der Defense. Net esou, jo, wéi soll ech soen, jo, e bëssi schwéier kommunikatiounstechnesch sech ze verstännege géif ee mengen. Se stungen zu 3 am Goal an de Ball ass awer eragaang. Ja, do muss einfach een erausgoen an de Ball clearen an dann einfach weider rotéieren, bis de Ball op déi aner Säit kënnt. Dat geschitt net an voilà, Get Good kann dann do einfach Goaler schéissen. Ja ech mengen eng Rotation ass net esou wierklech am Moment ze gesinn bei de Blue Bichos. Oh. Ja do dat war okay, dat war vläit e bëssi Pech. Ech mengen e gouf zimmlech gutt opgeluet vum Nastic virun virun Schnëss vum Aljaž an do war net méi vill ze maachen. Den Aljaž ass do riit ran an an Voilà, no zwou an enger hallwer Minutt steet et 3, 0 fir Get Good. Ofzewaarden, wéi vill Goler se nach schéisse wäerten. Ja, ech hoffen ëmmer, dass Blue Bichos e Goal schéissen. A wéi mer gesinn hu virdrun, oder wéi mer och elo bal gesinn, et ass alles dran. Ob se elo dee Match hei gewannen, dat ass eng aner Saach, wahrscheinlech éischter net, mee awer wéinst de Goal schéissen. Jo. Do ass awer de 4-0. War ganz gutt ofgeblockt vum, vum Sifuchs. Jo, schéine Goal, zimmlech verdingt. Ja, do gesäit ee rëm, Get Good ass einfach eng Ekipp, déi vill méi schnell spillt, vill, vill besser Rotations huet wéi Blue Bichos an si notzen dat einfach aus an maachen esou einfach 8 Goaler. Also 4 Goaler am éischte Match a 4 Goaler. Jo, ech mengen dat ass och normal. Ech zwee vun deenen zwee vun de Spiller vu Get Good sinn Champion. Ja. An een ass Dia 3. Ech mengen dat versteet sech vum selwen, datt datt dat e bësse méi schwéier gëtt. Wann ech mech net iere sinn d'Blue Bichos Platin gerankt, ech menge bis op den Aljaž, wann ech mech elo net ieren. Se probéieren op jiddefalls loossen se elo net d'Fësch bei de Kapp leien. Ech mengen se probéieren iergendeppes no vir ze kréien an dat voilà dat resultéiert mat enger Defense déi relativ schwaach ass an dat féiert wéi elo hei ze gesinn ass zu engem 5, 0 fir Getgood. Ja. An awer muss een appreciéieren, dass d'Blue Bichos elo net einfach soen, oh Mann, dat dote gëtt souwisou näischt. Mee se probéieren ëmmer nach weider de Ball no vir ze kréien. An. Ja, ech wollt dat och soen. Also si spillen awer nach mat Éier, ginn einfach net op, probéieren awer nach de Goal ze schéissen. Och wann doduerch heiansdo d'Defense opsteet, se ginn einfach net op an dat ass awer schéin Sportmanship op jidde Fall. Genau dat, jo. An den ass dee Grëmm hei mat der Chance fir 6-0. Ah, se kommen na doch ich wollt grad soen, se kommen net aus dem Eck do raus, mee äh, am Endeffekt ass den awer raus aus dem Eck. Den Neste hält den Drock awer héich. Cresco do mat engem gudden Challenge, geet awer leider iwwert de Goal. An déi lescht 10 Sekonne lafen un. Ass dat d'Chance fir Blue Bichos e Goal schéissen? Ooh, schéin vum Striker an de Joël! Oh, schued! Schued. De Cresco ah, leet den op soen, se hätten den, den Goal definitiv verdingt gehat. Uh, einfach, you know, e Courtesy Goal äh, wär, wär schon flott gewiescht fir Blue Bichos. An äh, somit steet et 5-0 fir Getgood am zweete Match géint Blue Bichos. Genau, esou ass dann total 2-0 och fir Getgood. Äh, si mussen nach ee Match gewannen an äh, voilà. kommen da weider an de Loser Brackets. Ja den nächste Match an de Loser Brackets fir Getgood äh, falls se elo den heiten drëtte Match kënne gewannen an e Clean Sweep dohinner leeë kéinten, geet et géint Kapakipo. wou och wahrscheinlech ënnerleeë wäert sinn géint Get Good. Mee mol ofzewaarden, dee Match kënnt nach. Voilà, drëtte Match geet un. Hei d'Blue Bichos probéieren direkt Drock ze maachen an hei den 1-0! Den 1-0 fir Blue Bichos. Den 1-0, se huelen d'Féierung am drëtte Match géint Get Good. Zu eisem Erstaune muss mer soen, e bëssi Nohëllef vum Joël, awer den Aljaž mécht den 1-0. Schéine Goal och, schéi kuerz an den Eck plazéiert. De Cresco hat do keng Chance. Dee Ball ze halen. So, elo ass ofzewaarden, wéi reagéiert elo Getgood. Dat ass déi éischte Kéier wou Blue Bichos féieren, kënnen hei och nach eng Kéier Goal verhënneren, sou dass se a Féierung bleiwen. Cresco hält awer den Drock op an mécht Pass op de Sifuchs. Aliaj ass awer dotëschent, probéiert hei ze dribbelen, kënnt awer leider net laanscht de Cresco. Hallo, Eng geféierlech Situatioun. Ja, Get Good mécht elo erëm immens vill Drock. De Cresco huet en awer leider dolaanscht gesat an elo mat engem oppene Goal. Eventuell wann de Striker e kritt. Oh! Wonnerschéin! Super gemaach! 2-0 fir d'Blue Bichos. Get Good ass e bëssi hei am Moment um verluerenen Posten. Ech weess net wat lass ass, mee se si liicht um Schwéisse géif ee bal mengen, ne? Ja also Get Good, ech hoffe se man net den nämmlechte Feeler wéi géint Elite, datt se déi éischt zwee Matcher einfach gewannen an denken d'Bier ass geschielt. Also et muss een awer déi 3 Matcher wannen. Ja, voilà, do gesäit een och Déjà vu vum Sifuchs kënnt hei mam Trash Talk. Awer do ass en den 2 eent fir Get Good. Ah, Get Good huet den äh, Uschlosstreffer gemaach. Mol ofwaarden, et sinn nach 3 Minutte 40 Sekonnen ze spillen am drëtte Match. D'Blue Bichos mussen déi heite Chance benotzen, fir wa se wëllen nach eng Chance hunn, net aus dem Turnéier auszescheeden. An do ass den 2-2. Ech menge Getgood huet och mengen ech e bëssi aus aus leschter Woch geléiert géint de Match géint Elite, dass se sech net ze vill goe loossen an och wann d'Saach sécher ass, awer nach ëmmer pushen. Mol kucken, et steet elo 2, 2, et ass nach 3 an eng hallef Minutt ze spillen. De Sifuchs do am Hin an Hier jumpen. Awer eng schéi Pass vum Nessig op de Cresco. Kënnen déi Chance awer leider net notzen. Sifuchs, wat mécht en? Pass op den Nestig. Ja, den Nestig konnt do näischt maachen an déi richteg Wahl, dass en einfach zeréckgefuer ass. Ouni héije Risiko ze goen an hei en oppene Goal. Ja. Den äh, Joel hat nach probéiert den äh, ze saven an war och bal gaangen. Mee domadder iwwerhëlt Getgood d'Führung géint Blue Bichos. Ja, schued dass do Blue Bichos zu 3 hannert dem Ball fueren, keen deen hanne bleift, keen deen do kann mat Zäiten challengen an dat féiert dann halt zu ja dem 3 2 dem Lead fir Get Good nees. An Get Good mécht weiderhin probéiert weiderhin op de Goal ze schéissen, kann do leider net verwandelen de Crascore. Duerfir d'Chance elo vläicht fir Blue Bichos. De Joel mam Schoss ze schwaach op den Essig, dee kann dee ganz einfach huelen. An do Méiglechkeet gewiescht fir Get Good d'Féierung auszebauen. Striker awer mat engem schéine Save. Mee de Cresco ass nach ëmmer op der Plaz mam Sifuchs fir do weiderhin de Ball virum Goal ze hale vu Blue Bichos. Ja, ja, ech mengen se probéieren sech iwwer Waasser ze halen. Den Triple Commit. Vun enger schéiner Pass vum Cresco op den Nastic. Och ganz verdéngt. Op jidde Fall, ja. A lo gëtt schwéier fir Blue Bichos do nees erunzekommen. Mat engem Goal, annerthalf Minutt, dat kanns de packen. Zwee ja. Goaler, dat gëtt scho bësse méi sauer. 90 Sekonnen ze spillen, dat gëtt äh, net easy. An hei mam 5-2, okay. Get gutt, déi loosse sech dat hei net méi huelen. Déi wëllen de Sak zoumaachen. Jo, ech mengen, 't ass ze verstoen. Se hunn, wéi et ausgesäit, aus hire Feeler geléiert. An et ass schéin ze gesinn, datt se sech net nach weider goe loossen, mee richteg drop reagéieren an dee Match dann och warscheinlech, wéi et ausgesäit, mat nëmmen enger Minutt nach fir sech ze entscheeden. Jo, den Nessing an der Loft misst do awer leider. An soumat Chance fir Blue Bichos. Ja, Blue Bichos amplaz elo ëmzedréinen hätten se do missen direkt drop goen, mee zwee Leit hu gläichzäiteg ëmgedréint an hei erëm d'Chance fir de Crescor. Ah, ja. Schlecht reagéiert muss ee soen do vum Striker, deen hätt do missen äh, drop goen. Ja, et huet een och gesinn, en hat ugesat fir op de ja. Ball drop ze goen, fiert dunn awer zeréck an de Goal a verléiert domadder de ganze Momentum a kann de Ball einfach net méi halen. Schéisst en domadder och selwer an de Goal. Oh, schéi vum Nestic. Uff, super probéiert vum Cresco. Äh, leider meng huet nach e bëssi Boost gefeelt. Ja, war wierklech en nice try awer. Ech mengen Get Good weess, de Titan ass gelaf. Se wäerte elo keng 4 Goler méi schéissen, Blue Bichos. Et sinn nach 15 Sekonnen ze spillen an et gesäit ganz duerno aus, wéi wann dat de Blue Bichos hire leschte Match gewiescht ass. Hei nach mat engem 7, 2 fir Get Good. Ja nach wahrscheinlich de leschten Ustouss an äh, voilà. Domadder huet Get Good géint Blue Bichos mat engem Clean Sweep gewonnen. Soumat sinn d'Blue Bichers och aus dësem Turnéier ausgescheet. Se hunn gutt gespillt, se hunn sech dru ginn an jo, ech mengen mir kënnen hinnen och alles Guddes fir d'Zukunft wënschen, vue que dass se net méi weider am Turnéier vertruede wäerte sinn. Jo, ech mengen dat heite war elo keng risegrouss Iwwerraschung. Äh, Getgood huet do d'lescht Woch halt äh, sech d'Saach e bëssi schwéier gemaach, wou se géint Elite verluer hunn. Elite natierlech och äh, zimmlech äh, super mat engem Reverse Sweep. An äh, Getgood äh, kënnt awer elo hei an de Loser Final, Loser Bracket äh, weider an hiren nächste Match äh, wäert géint Kapakipo sinn, wou se wahrscheinlech och äh, kéinten gewannen an dann an d'Semifinals vun der Loser Bracket kéinten erakommen. Mee dat ass elo mol ofzewaarden. Ech mengen Hokum, hues nach eppes ze soen? Nee, ech mengen du hues dat gutt resuméiert. Ech war frou, datt d'Blue Bichos nach zwee Goler geschoss hunn. Ech hunn hinnen déi wierklech gegönnt, well se, wéi ech virdru sot, einfach immens, also si hunn net opginn, si hunn awer weidergespillt, och wa se gemierkt hunn, datt se déi Matcher héich verluer hunn, hu se weidergespillt an dat fannen ech ëmmer schéin ze gesinn an dat ass einfach Sport, also ja, ja. Genau dat, ech mengen äh, se hunn se hunn nach dat Bescht probéiert ze maachen aus der Situatioun an äh, voilà, domadder si mer mat äh, dem heiten Match fäerdeg. Et bleiwe just nach 3 Matcher ze spillen. Ier et an an déi kleng Summerpaus geet, ier dann dat grousst Grand Finals ier de Weekend do ugeet. Iwwreg ze spille bleift lo nach Enraged géint Overtime an der Winner Bracket, wat och en extrem interessante Match wäert ginn. Red Lions géint Judas Gaming An Getgood géint Kapakipo. Mol gespaant wéi déi 3 Matcher wäerten ausgoen, wéi d'Semifinals wäerten ausgesinn a wien dann am Endeffekt an de Grand Finals wäert stoen. Ech mengen domadder wär alles gesot fir de Moment an mir bedanken eis dass der nogekuckt hutt an ech hoffen dir hat e bëssi Spaass an mir wënschen iech nach e schéinen Owend.